Wymiana doświadczeń pomiędzy różnymi tak naprawdę przedsiębiorstwami, no tutaj akurat gdzieś skupionymi raczej w branży automotive, przy okazji obecność przedstawicieli uczelni wyższych zawsze ma sens, bo to pozwala wymienić się doświadczeniami. My słyszymy, czego Wy potrzebujecie, czyli przemysł. My także możemy gdzieś na tej podstawie modyfikować nasze programy kształcenia. Wy macie także kontakt z nami, czyli gdzieś z przyszłością tak naprawdę swoich kadr poprzez kontakt z uczelniami. No to jest dla obydwu stron z punktu widzenia i biznesu, i uczelni ważne. To takie troszkę wróżenie z fusów. No widzimy oczywiście kierunki rozwoju. Ta nowa rewolucja przemysłowa, przemysł 4.0, autonomicznie dziejące się, powiedzmy, różne procesy technologiczne, pojazdy, którymi gdzieś prawdopodobnie w jakiejś tam już mniej lub bardziej odległej przyszłości będziemy jeździć. Mnóstwo czujników, systemy inteligentne, internet rzeczy, no to wszystko to są kierunki, które gdzieś rzeczywiście w tym przemyśle są widoczne. Zresztą one także przejawiają się w tym, jak modyfikują uczelnie, w tym Akademia Górniczo-Hutnicza, mój Wydział Inżynierii Mechanicznej i Robotyki, swoje programy kształcenia. No kiedyś dla nas takim najważniejszym korem to była mechanika i budowa maszyn. Wykształcić kogoś, kto potrafi dobrze projektować. Dzisiaj ta osoba, która dobrze projektuje, musi zdać nowe narzędzia. No, nie ma możliwości, żeby nie umiał korzystać z big data, nie wiedział, jakie możliwości daje mu AI, co to jest rozszerzona czy wirtualna rzeczywistość. No to są te kierunki, w których my idziemy. Ale to także jest fajne, że idziemy razem pod rękę trochę z przemysłem, bo to nasze cykliczne spotkania, na przykład na wydziale, naszego takiego, ja to zawsze nazywam, sejmu zewnętrznego, czyli przedstawicieli przemysłu, którzy tworzą Radę Społeczną, w której są także przedstawiciele Nextomation. Oni pozwalają nam także zrozumieć Wasze potrzeby i wspólnie kreować te kierunki po to, żeby nasz absolwent był tą osobą, która odnajdzie się w tej nowej rzeczywistości, jaką jest dla niego nowy start, koniec, odbieram dyplom, idę do pracy. To jest przede wszystkim kreatywne myślenie. Jeżeli nawet kształcimy, w to wierzę, świetnych inżynierów, projektantów budowy maszyn, automatyków, robotyków, to dzisiaj mamy nowe kierunki, takie jak właśnie cyfryzacja przemysłu, gdzie studenci rzeczywiście uczymy ich, jak z tymi nowymi narzędziami sobie radzić, jak znajdować się potem i aplikować te rozwiązania w przemyśle. To jest dzisiaj transport w przemyśle 4.0, czyli automatyczne linie produkcyjne, transport wewnętrzny, magazyny i wiele innych tego zagadnień z tym związanych. To wszystko jest niezwykle ważne, żeby student uczył się na poziomie wyzwań, które czekają go już za chwilę. Takie przygotowanie techniczne, cyfryzacja, IT, gdzie każdy rzeczywiście inżynier, mechanik musi być także, może nie ekspertem, ale radzić sobie z programowaniem. To jest jedna rzecz. Druga, niezwykle ważna, to są miękkie kompetencje. My zauważamy już u naszych studentów, to przejawiło się dzisiaj także w dyskusji, w panelu, że młodzi ludzie zupełnie inaczej odbierają dzisiaj pracę. Dla nich etos pracy, coś co w latach 90. i początku XXI wieku w polskim społeczeństwie i u młodych ludzi było niezwykle ważne. Iść do pracy, ciężko pracować, robić karierę, zarabiać, stawać się kimś coraz ważniejszym, podnosić swoje kompetencje, piąć się gdzieś w karierze, w hierarchii, w zakładach, to dzisiaj chyba zanika. Dzisiaj młodzi ludzie pierwsze, na co stawiają, to oczywiście work-life balance. On chce pracować rzeczywiście, ale nie poświęcać tej pracy, nie żyć tą pracą cały czas. To jest wyzwanie dla nas wszystkich, żeby oni umieli jednak postawić na to, że jeżeli nawet pracuję te 8 godzin, to chciałbym być efektywny w tej pracy i chciałbym w tej pracy rozwijać się i zdobywać
coraz większe kompetencje, powiedzmy, zawodowe, inżynierskie, to jest jedno, a drugie to jest coś, co w wielu młodych ludziach, być może jest to też pewien efekt pandemii i tych roczników, które teraz wchodzą na rynek pracy, to są wielkie trudności z pracą w zespołach. Oni widzę, że są w większości indywidualistami. Dajemy zadanie, dajemy projekt na uczelni, on świetnie to robi, ale jeżeli już projekt ma być robiony w grupie, gdzie potrzebne są pewne interdyscyplinarne, powiedzmy, kompetencje, inżynier mechanik, elektryk, automatyk, robotyk i jeszcze mechatronik do tego, no oni coraz gorzej się po prostu ze sobą dogadują, coraz trudniej im stworzyć team, który idzie równym krokiem do celu. Myślę, że to jest także wyzwanie dla nas wszystkich.